Sianguttut imaaginnavipпут. Atuusummalina. Greenland Express pillugu sianguttuarsinnarput. Greenland Express maalaarutarnikuit. Angalassussaagallu immi pilitsisinarminni akiliutiminnik utertittisimangitsut juulimiit maanamut 35 saafiinnissutеқарсимаппут. Juulimi saafiinnipput. Taakunanilu aqqanillit maalaaruteqarlutik. Tassa aqqanillit allakкатигут сулиассангортитсаллутик. Saafiineqagaatsiarnikuuguut aasaanerani juulimingaanniit ullumantsikilluu. Qanuruumi ippassaq ilangutassiaqaarput Greenland Express aqqutialugu angalassussaagalluit aningaasat akiliutigisimасartit suliitsiusimangikkaat. Bagatsiner taana eller neriorsuip aningaastigisiippu. Okay, tigissaarput. Så er jeg tilfreds. Kisianni aningaastiginaisuli. Kamanna neriorsuinerluinnaavis suliferart taana. Aningaasami utissangippata attuisoq qanoq iliusqarsinnaava. Tas ajoaluartumik immatut qanuqassuunga pisortatut iliusqarsinnaangilagut aamma ataatimiit taliaq aaliangiigaluaruni Greenland Express ooratai utertissagaat Greenland Expressip pisussaaffiingila aaliangiin taanmalissallugu sunali tamarmi taartuinnaangilaq tassa neriutigaarput ooratai tigoqqinnissaanut ikiorsinnaa sallutigit kisia tassa apeqquteruissuuf qanut apeqquterussuu assorsuutigalu apeqqutaagami qanoq akiliisimagaanni imalunni qanoq iliornikut akiliisimanersut assorsuutigalu kortim akiliisimappata taakkua Visa kort Mastercard immikkut malittarisassartaqaramik immikkut periarfissaqarami pankki aqqutigalu taak oorat utertinniarnissaat pankkim aqqutigalu akiliisimappata taa tas nalunartua nalua pankkip malittarisassaa tassani apeqqutaassappu isumannaanerpaamillu akiliisagaani ima akiliinissaq innersuusutiineqarpoq assorsuutigalu timisartuusinisam pilitsin pisiniaraanni internetikkut taa pitsaanerussooq imalunni isumatusaarnerussaaq kortim akiliilluni pissutigalu malittarisassat sort Mastercardsin Visa kortsin atortut pisisartunut illersuisuunerummata ja allan apequtissaqaruisianiinnerina okay yep bye